Unnuk manna immiussinerup immikkoortuata aappaa iserfigilaassavarput, tassani allannguutit pingaaruteqaqqissaartut Ultima Businessip iluani Ultimap periarfissaqartitaata aningaasarsiorfigineqarsinnaanerannut tunngasut allannguutit iserfigilaartussaassavagut. Taamaattumik eqqaasitsissutigeqqiinnassavara una saqqummiineq ilinnut ilitsersuineq tiguneqartussaammat. Soqutiginartua. Business split. Qanormitaava imaqarpa? Piffissami tulliuttumi inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfigisinnaasarput suut tamarmik qitiusumik inissisimajunnaarnissaannut suliaq qanilligaluttuinnartillugu maannakkorpiaq isikkua imatut iserfigissavarput, allannguuteqassanngikkuni inuunitta sinnera tamaat pissarsiorfigisinnaasarput Ultima Business innersuussigutta qanormita pissarsiffigisinnaavarput. Takusinnaasagut malillugit aningaasarsiorfigisinnaanera direct bonusiminngaanniit business pooli tikillugu piffissami tulliuttumi aningaasarsiorfigisinnaanera killeqanngiusartoq. Maannakkullu paasisassaaq tassaavoq Ultima 91 procentiinnaq uagutsinnut uterteqqittarnikuusaa februar aallaqqaataaninngaanniit taanna allanngorluinnassaaq. Aningaasat kaaviiaartuninngaanniit isertitat tamarluinnarmik sinneruttut 9 procenti business poolimut nakkartinneqartartussaapput. Ajunngitsumik tusarpat sinneruttut 9 procenti business poolimut nakkartinneqartartussaapput. Piffissaq tulliuttoq business splitti ataaseq 2200-mik isertitaqarsimagaanni business splitti ataaseq pissarsiarineqarsinnaavoq, iluitsoq ataaseq. Piumasaqaataanngilarlu iluitsummik peqarnissaq. Ilaannakorlunga aamma pigineqarsinnaapput. Inuunerpit sinnera tamaat splittimik taamaattumik pigisaqaruit toortagatorukku Ultimanik pissarsisinnaanerit qulakkiissavat. Taamatut aaqqissuussinerup tunngavippiaa uaniippoq. Piffissami kingullermi annertoorujussuarmik angusaqarsimallutik inissittut bonusisiatik Ultimat tassanngaannaajussuaq tuniniaqattaarpaat, tuluttullu taaneqartartoq price dumping, nalinganik apparsaapiloorneq, amerlasoorpassuit ikineqarpata sukkasoorujussuarmik nalinga appaallattarpoq. Ultima pisiarineqarsinnaasut amerlavallaalertarmata. Taanna pinaveersaartinniarlugu maannakkut ullormiit ullormut business splitti aqqutigalugu Ultimanik pissarsisarnerput aallartittussaavoq. Marketing planerput allannguuteqanngilaq, sinneqartoorutillu sinneruttut 9 procenti business poolimut nakkartinneqartartussaapput. Taannalu piffissaq tulliuttoq inuunitta sinnera tamarluinnaat uagut inuunitsinni kinguaassatsinnullu annertoorujussuarmik sunniuteqarumaartussaq aningaasarsiorfigisassarput pimoorullugulu ingerlalluarutsigu amerlasuukasinnut pissarsiffigisinnaasarput maannakkut tusarfigisussaagakku qanormita imaqarpa. Kisitsisinngorlugit iserfigilaariartigit. Suliffeqarfiup aningaasat isertitai sinneruttut 9 procenti business poolimut nakkartinneqarpata atuisunut siammarterisunut innersuussaqattaarnermik ingerlatsisunut inuunerup sinnera tamaat ullut tamarluinnaasa business splittiminngaanniit pissarsisinnaanera aallartittussaavoq. Taannalu februar aallaqqaataani aallartittussaagami. Naatsorsuutigeriartigu 10.000 splittit pigissagutsigit 22 million euro sinneqartoornermut ullormit naatsorsuutigineqartussaapput, taamaattumik 10.000 splittit pigineqalersimassapput. Taamaannavianngilaq. Uanili kisitsisit saqqummersinniarneqarneranni aallaavittut atorneqaannarpoq. Ultimallu nalinga uani saqqummiinermi 5.000 dollarimiippat, qaammatip ataatsip ingerlanerani business splittimi ataatsiminngaanniit 765 euro isertissinnaavarput qaammatip ataatsip ingerlanerani ullut 30 ingerlaneranni. Business splitti ataaseq pigutsigu 765 euro pissarsiarisinnaavarput. Tallimanik peqarutta 4.000 ataatilaarlugu, quninik peqarutta 7.650, 25-nik peqarutta kisitsisaat tamarmik ersipput. Eqqaamasassarput pingaarutilik tassaaginnarpoq business splittit pigineqartut 10.000-iuppata. Ullut siulliit 10.000 splitti anguneqarnavianngilaq. Ullut siulliit 5.000 splitti ingerlaannavillugit anguneqarnissaat naatsorsuutiginngilarput. Taamaattumik aningaasat ullut siulliit business splittiminngaanniit pissarsiassat uani maluginiagassat tassaavoq 5.000 euro nalinganut naatsorsuinerinnaammat. Kisianni maannakkut 7.000 tikilereerparput. Februar aallaqqaataani suli nalinga qaffaqqiffissimassaaq ullumi suli arfineq-marluk ingerlasussaapput ullormut 200 dollarit missaanni qaffattarpoq. Splitsit 1000 pigineqarpata kisitsisit uani nul-taa ilanngartiinnartussaavatit imaluunniit kisitsisitaa amerliinnartussaavatit kisitsimik ataatsimik nulimik ilaqqillugit. Taamaattumik ullut tulliuttut pissanganarluinnaqqissaartoq business split aallartinnissaanut qanoq piareersimatigiuk inuunit sinnera tamaat business split aqqutigalugu pissarsiaqartarnissaat. Eqqaamasassarput pingaarutilik tassaavoq nammineerluta aktiviteterput nulimiissanngimmat ullut 30 taakku pinngitsooratik ingerlaannartussaapput. Ullut 30-atit nungutsinnagit business splitsinik pissarsisinnaaneq ingerlaannartussaavoq. Nammineerlutit pisiguit imaluunniit inummik toqqaannartumik 110-mik tunisiguit, ullutit nutaat aallarteqqittussaapput. Inaktivinngorsimaguit tulliani aktiviusumik pissarsiassat ingerlaqqittussaapput. Bonusit pissarsiarisartakkagut, direct bonus, team bonusit, leader bonusit, kisitsisitai allannguuteqanngillat. Infinity bonus kisitsisitai allannguuteqanngillat. Taamaattumik taakkununnga tanngasortai rankillu angusartakkatta pissarsiassartai kisitsisitai allannguuteqanngillat. Allannguutaajumaartussat tassaapput assigiinngitsunik angusassanik angusaqarutta, diamondinngoruit ilai ilanngullugit, business splitsinik pissarsilertussaavagut. Ranki aalajangersimasoq tikikkutsigit eurot pissarsiassagut ilai business splitsinngorlugit pissarsiarisartussaavagut. Leader bonusi diamondinngorlugu tigussavarput, okay, piffissaq tulliuttoq paasissavarput qanormi tigussavarput. Uanga kissaatigissagaluarpara business splitsinngorlugu. Ataasiaannarlugu tiguneraninngaanniit nalittoriartortumik aningaasanik tigooqqaanissamut toortagassannik pigisassanik business splitsinik pigisaqarneq qaffasinnerusoq angorusukkukku business splitsinngorlugu tigorusussagaluarpakka. Diamond bonus, infinity bonusertai procentitai allannguuteqanngilagut. Aamma infinitymut ullut taakkua 30, level etsiminngaanniit tremut, 50, 30, 20 procentimik inatsit taanna ingerlaannartussaavoq. Suut tamarmik allannguuteqanngillat, Diamond Pool allannguuteqanngilaq, Win Tokensinik pissarsisinnaanerput allannguuteqanngilluinnarpoq. Win Tokensit piffissami tulliuttumi Diamond angusaqattaalerutsigit pissarsiassagut allannguuteqanngillat. Nuannerluinnartorli aajuna. Lifestyle bonus. Lifestyle bonus siullermik pissarsiarinerani biilinik, illu, timmisartoq, lejlighed, sorpassuit pissarsiarissaanikuupput. Uagut nunatsinninngaanniit biilinik pissarsissagutta akitsuutinik annertoorujussuarmik akileeqqaarluta taakku biilit pissarsiariniarsinnaavagut. Taamaattumik suliffeqarfiup Ultima lifestyle bonusinik tunniussisarneq business splitsinngorlugu taarserpaa. Business splitsinngorlugu taarserneqarnera immaqa maannakkut kisitsilersorneqarpoq. Diamond siulleq nalinginnaasumik biili 10.000 europ nalingaani nalillit pissarsiarisinnaagaluarpatit, kisianni business splitsit tallimat pissarsiarissavatit. Blue Diamond angugukku 15-it pissarsiarissavatit. Takorloorullu business splitsiminngaanniit ullut tamaasa, bum, 15-inik pissarseqattaaruit aqaguani, bum, 15-ininngaanniit pissarseqqikkuit. Taakku siuliani business splitsit pigerikkatit qaavatigut ukuninnga kisitsisit ilaqqiinnartussaapput. Taamaattumik agguaqatigisakannerlugu Diamondiugaanni qanormita amerlatigisunik splitsinik pigisaqartoqarsinnaava? Uku kisitsisit missingersuutaannaapput. Diamondiuguit minnerpaamik tallimaninngaanniit 55-it tungaanut business splitsinik pigisaqassaatit. Takorloorullu qaammatip ataatsip iluani 750 dollariinnarluunniit isertissimagukku business splitsimik ataatsimik 55-imik gangerukku pissarsiassat naatsorsorsinnaavat. Blue Diamondiuguit arfinilinninngaanniit 72-it kisitsisit tamarmik ersipput. Business splitsip ullormiit ullormut pissarsissutigisinnaanera naatsorsuutigissagussiuk, Billion Diamond tikikkussiuk, 5000 sinnerlugit business splitsinik pigisaqarussi, 750 5000-it toortagatorussiuk aningaasat taama amerlatigisut tigussavasi. Diamondiinnarmiluunniit kisitsisit aallaavigissagutsigu 55 qaffasinnerpaajugaluartoq taanna aallaavigalugu ullormut 750-iuppat, tassa imaappoq 750 amerlisassavarput 55-imik. Taassuma inernerivaa ullup ataatsip ingerlanerinnaani 41.250 dollarit ulloq ataaseq tigussavat. Diamondiuguit. Suleqatissarsiorneq pimoorukkaanni piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik angusaqarusukkaanni pilersaarusiornissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Qanimut suleqatissat inunnut innersuussilluni cashbackiluunniit suli eqqartunngilarput. Cashbackiminngaanniit team volumetsinnut aamma tamarmik ilanngussuunneqartalertussaapput. Cashback tamakkiisumik aallarteriarpat inuppassuit atuileriarpata rankiminngaanniit rankimut qaffaqattaarnissaq sukkatsikkiartortussaapput. Diamondip naamasinnaanera aaneralaarsuanngussaammi ilissinnut. Business split kisitsisinngorlugit maannakkut sammitsiarneran. Ullut tulliuttut februar aallaqqaataaninngaanniit aallartikkutta business split amerlanerusumik sapinngisamik piginissaa qulakkeerniarsarissavarsi. Iluitsoq pigissagaanni aningaasat sinneqartoorutit 2200-usussaapput. Tassanngaanniit appasinneruppata ilaannakortani business splitsinik pigisaqalertussaavusi. Imaanngilaq 2200 tikikkutsigu aatsaat business splitsiminngaanniit pissarsiaqartaalissasugut. Kisianni ilaannakortannguit taakkua inuunitsinni aamma piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngussapput pingaartumik qaffasissumik inissikkiartornitsinni. 1100 arlallit tuniniaassaq aallarteriarussi gold splitsinik pisaqattaalerpata piffissaq tulliuttoq sukkasoorujussuarmik business split pigiartortussaavasi. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik suleqatigiilluni nukittulluinnaqqissaartumik inuit pingasut aallaavigalugit level 3 minnerpaamik pingasut aallaavigalugit ingerlatsigutta tallimaat tikissinnaavarput ajornaquteqanngilaq. Piffissaq tulliuttoq aallutassarsi tassaavoq inuit pingasut amerlanerpaamik sanimut toqqaannaq inuit tallimat ikkullugit ammut tallimaat tikillugu tamakkiisumik sulillutit aallartikkussi business splitsit amerlanerpaat pissarsiarissavasi. Eqqaamassavarpulli unioqqutitsiniarsarilluta aallartikkutta nammineq pigisatsinnik inuttaqanngitsumik aaqqissuussiniarsarigaluarutta Ultimaminngaanniit paasineqarutta blokererneqartussaavoq Ultima Businesserput. Ultima Businesserput blokererneqarpat, matuneqarpat, ineriartorsinnaajunnaartussaavoq. Taamaattumik inuttalersukkanik, inunnik kinaassutsimik ikkussisinnaasunik imaqarpata. Soorlu uagut isertuunnagu oqaatigisarpara. Uangalu, nuliaralu, meeqqagullu, kinaassutsimik ikkussisinnaasut ullut tulliuttut tamaasa inississavagut. Nuliara ikkussereerpoq, panipput angajulliit ikkussereerpoq, panikka tulliunnguukkumaarput, ernera 18-iliivippoq, nukarlu ukiut marluk qaangiuppata aamma 18-iliissaaq. Taamaattumik ullut tulliuttut, piffissaq tulliuttoq, annertoorujussuarmik allannguisinnaasoq. Inuunissinnera tamaat, aningaasarsiorfigisinnaasarsi, pissuseqatigiit ataqatigiissut imaannaanngilluinnartumik malitseqartussaq. Annertoorujussuarmik Ultima piumaneqartoq. Marketingitaa ingerlakkussiuk, inunnut innersuussinertaa ingerlakkussiuk, aningaasarsiorfiit assigiinngitsorpassuit aallartippata. Ultima piumaneqarnera qaffakkaluttuinnartillugu, nalinga qaffakkaluttuinnartillugu, ullut tamaasa toortaannguaq toortagarput, nalitoorujussuanngortussaavoq. Immiussaq naatsukullannguaq neriuppunga paasinartunngortoq aallartinnissaa sioqqullugu assigiinngitsunik pilersaarutinik saqqummiillattaarumaarpugut qanoq ililluta sukkasoorujussuarmik siammapallassinnaanerippput. Cashbackerput aallartereerpoq. Kikkut tamarmik maannakkorpiaq 50 procentimik sipaarusukkunik cashbackerput atorlugu. Taakkulu 50 procent sipaakkat ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa utertissinnaanissaannut. Ullumikkorpiarlu Ultimap nalinga aallaavigalugu qaammatini 12-innut utertikkiartuaarnissaa Ultima. Taakkunani qaammatini 12-inni Ultima nalinga qaffakkiartortoq minnerpaamik 50 procentimik utertitseqqinnermik kinguneqartussaavoq. Inuppassuit paasilerunikku innaallagissamut akiliisarneq ukiumoortumik naatsorsorunikku cashbackerneqarsinnaavoq, kiassarneq, orsussat, sunaluunniit takorloorsinnaasarput kortigut aallarteqqippata immiisinnaanissamut periarfissaq aallarteqqittussaq cashback atorlugu. Bitcoinisiniarutta cashback atorsinnaammat 50 procent sipaarlugu. Sinneruttullu 50 procent ukiup ataatsip ingerlanerani utertillugu. Isaasalerlu akeqanngitsunik tamakkuninnga pisiortorsinnaalissaagut. Biilisinermut atorsinnaapput, illusinermut atorsinnaapput. Sunaluunniit pisiniarutta tikkummit imaluunniit Uummannarmiut tamaasa, ajornaquteqanngitsumik 50 procent sipaartalerumaarpoq. Ulluinnarni inuuniarnermi atortakkagut nerisassat sunaluunniit suut tamarmik 50 procentimik sipaarfigineqarsinnaasut Ultima akiliutitut atoraanni. Taakkulu akiliutit uagut team volume-itsinni qaffassaatitut atorneqarsinnaapput. Neriuppunga saqqummiitsiarneq Ultima Business Splitti kisitsisit eqqartutsiarpugut immiussani unitseriarlugu qisoriarnissarsi pissanganaq. Qujanarlu maannakkut malinnaagavit.